Hari Jumat pamulaian puaso sunah ndak buliah doh. Terkecuali kalau memang nazar bana. Ambo kalau lai baitu, bisuak lai dapek ambo laki ganteng, bisuak puaso hari Jumat, itu tu, puaso wajib. Itu berarti jatuah hukumnyo kapado, itu contoh, Bapak. Ambo kalau lai dak, kalau dapek laki ambo, kalau lai tobat nyo sangko kate lai, rajin nyo ka masajik lah, ambo puaso bisuak hari Jumat, berarti tu hukumnyo wajib dibayia. Tu buliah puaso hari Jumat, kalau puasonyo nazar. Tapi kalau puaso sunat biasonyo, dak buliah dimulai doh hari Jumat. Sabab hari Jumat ko hari rayo urang Islam. Hari rayo awak, gitu. Ndak buliah. Tapi kalau, baa caro, Cah? Lah talonsong tu lah taurung namo mah, tu dak piak ka lai tu. Ya. Lah taurung namo mah. Yo, nasi lah jadi bubur. Ya, dak masalah, gitu. Tuhan Allah tu labiah panyayang pado awak lai. Lai ado awak mancaliak di Lubuk Malako ko, awak nan kanai tapuak dek Tuhan Allah, kan alun ado lai doh. Tu tando sayang Tuhan Allah tu, kawan. Dikilaf-kilafan, kalau ndak tahu, tu ndak bagai. Ndak bagai. Jadi kalau awak, apo namo, kalau mamulai mukasuiknyo, mamulai nan ndak buliah tu, puaso sunat dimulai hari Jumat, kata. Ayo mulai Jumat, yo namo tu Jumat. La ilaha illallah. Tapi kalau mulai hari Kamis, berarti kaduo hari Jumat. Tapi kalau Jumat satu, berarti Jumat mulai tu mah. Satu kaduo, eh. Puaso apo tu? Puaso bisuak. Puaso bulan Muharram kah? Hari apo tibo, eh? Berarti tanggal 9 Jumat. Ya. Oh, puaso satiok hari. Manyambuik Muharram bisuak pagi mulai, ya. Kalau nak puaso dari 1 sampai 11, bisuak pagi mulai, ya. Tu nak puaso Muharram, ah. 1 bisuak, mulai dari bisuak sampai 11. Oi, lamo bana 11 tu, mah, ya, kami pokok, mah, yo nangguang, siang tu dah nangguang. Itu dah. Ambiak tigo. Mano tigonyo? Tasu'a 9, 10, 11. Oh, banyak ju lai mah 11 tu. Lai tigo tu lai bisa kurang. Ambiak duo. Mano duonyo? 10 jo 11. Banyak ju duo tu lai mah, yo nangguang kami dah, lai bisa kurang. Ambiak satu. Mano satunyo? 10 mah. Ndak yo talok 10 tu lai doh, sari tu lai doh. Ambiak satangah. Manjalang luhua lah. Puaso masak lamang. Ya. Ndak yo talok manjalang luhua tu dah, mati lah lai. Jadi kalau nak puaso 11, mulai bisuak pagi. Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, sampai tanggal 11. Puaso, kan bisuak 1 Muharram lah, boleh? Iyo, ya. Iyo, bisuak 1 Muharram kan, bisuak, Sabtu kan. Ha, tu 1 Muharramnyo. Ha, kalau nak puaso 11. Tapi kalau ndak talok 11, dah ambiak tigo tadi. Tanggal 9. Ha. Kalau bulan Syawal dak do tasyrik e dah. Turun katib dari mimbar ko baco khutubah, itu nan takbir dak do lai doh. Jan ado je imam nan takbir sudah sumbayang suhur beko. Sudah pagi tadi khutubah siko contohnyo, Idul Fitri, suhur beko ado, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ado imam tu lai dah. Kenapa? Turun khatib dari mimbar, salasai namonyo itu Idul Fitri. Kalau Idul Adha, 10, 11, 12, 13. Satiok sumbayang, salasai sumbayang, takbir imam dulu di muko, rancak. Oh, kami dak ado ka masajik doh, ya, di rumah je. Ah, takbir ju lah sudah sumbayang di rumah, dak bagai doh. Salamo nan ampek ari ko tadi. Ari kaampeknyo, manjalang wakatu asa ulunyo. Lah tu asa, dah lah. Ado tu bedanyo. Nan Idul Fitri dak ado tasyrik-tasyrik e doh. Nyo nan tasyrik tu Idul Adha namonyo. Ya. Lah paham? Ha? Ha? Ha, apo lai? Seluruh amal ibadat, mano yang paling utama? Awwalu yuhasabu yaumil qiyamati shalah. Itu sajo kecek Nabi lah. Ndak ado lain daripado itu dah. Mangkonyo, haji. Yo, nomor 5 haji, nomor 4 zakat, nomor 3 puaso, nomor 2 solat. Iyo lah, nomor 1 syahadat. Ha, cubo lapen, lapen cincin. Ndak ado haji, karano ndak ado pitih. Lai ado pitihnyo, kiro bini nak umah-umah batingkat, no. Ndak jadi lapen haji, no. Ha, lapen haji situ. Ha, lapen haji. Nah, sudah tu, apo lai? Zakat. Lai ado je aturannyo sampai zakat. Dapek pitih 10 juta sabulan. 10 juta mangalehnyo dari taituang tanggal kini sampai tanggal ituangan bisuak, barasiah untuangannyo 10 juta. Barati ado zakatnyo. Ndak namuahnyo mangaluan lah, ndak bazakatnyo lah. Dapek. Nan katigo, puaso. Ndak talok dek kami puaso tu, Buya. Apo tu? Ma kronis. Asa puaso nak ngilu, ati kuah ngilu. Nak minum aja. Itu. Ha, lapeh. Nah, lapeh. Tigo lapeh. Nan nomor 2, solat. Kalau ndak solat, ndak do solat tadi, ndak dikarajoan doh. Lapeh lah. Walaupun nyo lah mangucapkan asyhadu an la ilaha illallah, lapeh sasado. Tapi kalau solat dikarajoan, basoboknyo jo nan nomor 1 tadi. Bisa tagangam lah. Ah, tu contoh. Jadi memang ndak ado nan liah pado tu dah dapat. Nah, ado lah kamu masajik dulu-dulu ko dek ambo banyak pitih, mah ambo pabali mah. Tu contoh mah pabali, ya. Banyak pitih ambo. Sorang ambo mambuek dulu-dulu sagadang ko ni, ah, dek banyak pitih ambo. Tapi sudah tu ambo ado bayar. Mati sakali sudah tu. Sakali nyo mati. Ha, haram manginyam. Ini kan ado salah tafsir ni. Dek karano nyo acok mandangan urang caramah, sadakah ka urang mambuek jambatan, pahalo gadang. Sadakah ka masajik, pahalo gadang. Apolagi kok tukang mambuek masajik lo lai. Pahalo e gadang kan baitu? Sainggo e nyo tukang masajik, urang abang dapek talingo e, urang abang masajik sumbayang luhur, anyo baliak ka umahnyo. La ilaha illallah. Ado tu nan model tu. Keceknyo tukang dek nyo mambuek masajik tu tadi, pahalo lah banyak. Ko salah paham namo tu. Ado tajadi model tu, Abak, nampak tak, Abak? Tapi ndak di daerah awak, ko lain ado. Jan untuang-untuang lah itu, kan ado paham. Nah, di iyo memang tu partamo, Abak. Amal yang partamo adalah solat. Mako hadis sahih mangatokan, "Man taraka sholatan muta'ammidan faqad kafara jihara." Mako hadis ko sahih, Pak. Barang siapo yang maninggaan sumbayang sakalinyo sangajo dak ado unsurnyo doh, faqad kafara jihara, kafirnyo sacaro nyato. Tu bahaso hadis. Kan iyo barek dah. Kalau nyo dak baco Quran, dak puaso kan, alun tasabuik kafir lah. Tapi pabilo nyo dak sumbayang, kanapo? Wal ahdul lazi bainana wa bainahumus shalah. Batehnyo tali nan mangikek antaro kafir dengan solat, dengan Islam itu adolah di amalan partamo sapatahun kami, Pak, adolah sumbayang. Dah, dah ibu lah, dah. Dah. Lah paham? Lah dapek sado? Lah, yo? Lah mamondak-mondak yo, luak pik ni kalua. Lah nak kalua luak pik tu. Oh, batua. Oke dah. Nah. Jadi, mungkin itu sajo. Sabananyo, labiah kandak jamaah, kandak ibu, labiah lah kandak ambo lah. Apo? Karano angkuang lah padiah. Nah, nah. Tapi ndak akan nampak doh, kan batua tu. Nah, jadi mungkin itu sajo, bahwa pada malam kini, Bapak dan Ibu, itu mungkin sacuil. Pangatahuan kami nan bisa kami sampaikan, nan bisa kami sabuik di adapan Bapak dan Ibu, lah, hanyo sacuil ketek. Cuman itu ado. Kenapa? Karena seorang fakir, apalagi di bidang ilmu agamo, di dalam panyampaian ambo tadi, partamo sakali mungkin banyak nan ndak talatak sasuatu pado tampek. Nan kaduo, mungkin ndak sasuai dengan harapan Bapak dan Ibu malam kini doh. Rancana nak mangunyah tabu, tarnyato timau, yo kan, batua? Nah, timau nan dapek. Nan katigo, nah, nan partamo tadi adolah karano panyampaian ambo mungkin banyak nan salah, banyak nan kaliru, ndak tatu di mato, ndak takacak di isang. Nan kaduo, ndak sasuai doh jo harapan. Di mano yang dak cocok namo sampean tu tadi doh, dak sasuai di awak doh, banyak guru tampek batanyo di awak di siko. Ko guru gadang-gadang, kalau di Nurul Ulum ko, masya Allah. Sabananyo ambo tagak di siko ko, dek karano kaki lai gadang sabananyo. Kalau kaki-kaki ketek tu lah mangetek je tadi, Ustaz. Apo lah? Di lakang awak, Ustaz, ni. Ustaz gadang-gadang, tu buya gadang-gadang. Guru gadang-gadang aja, beta. Awak tagak siko sawang, kan, beta? Ha. Tapi dek karano apo ambo barani tagak? Dek karano ambo manganggap awak batagak di muko sanak, itulah nyo.